Solaire, survolteur manuel et automatique, kañum e aalaaji fii courant e panneau ɗin fow, wondude e globe, lustre, applique spot ɗi denndi. Fouta High Tech habbi on ka Makiti Jalo Labe, ka takko juulirde mawnde, ka centre commercial Heriko Sarl 1. Noddee Mamadou Lamarana ka 622 58 11 00, maa Yaya Popodara ka 622 45 03 34. Onon e Fouta High Tech, pelletti ka mon jalbay. Une année finie, une année commence. Pour finir l'année 2021 en beauté et accueillir la nouvelle année 2022, ne cherchez pas mieux. Rendez-vous le 31 décembre 2021 à Ramadel chez Alpha Yaya à partir de 21h. Un réveillon du jamais vu à Labé dans une ambiance carnavalesque, comme vous le souhaitez auprès de votre bien-aimé. Le 31 décembre 2021 à Ramadel chez Alpha Yaya, c'est le rendez-vous des personnes classes de la ville. Entrée à guichet fermé, 150 000 francs guinéens par personne, 300 000 francs guinéens non contribuables. Avec service libre pour la consommation et la restauration. Et ce n'est pas tout. Toutes vos images en haute définition seront gratuitement offertes par Santos La Différence. Faites vite vos réservations en appelant au 628 21 74 74. Le 31 décembre 2021 à Ramadel chez Alpha Yaya, c'est finir l'année comme vous le rêvez. La Fondation Orange Guinée vous invite à vivre les sourires des bénéficiaires de ses programmes santé, éducation et culture sur ses pages Twitter et Instagram, @fondation_OGN. Et pour en savoir plus sur sa mission, rendez-vous sur le portail web d'Orange Guinée. Orange vous offre l'heure. Radio Espace. Radio Espace, Fouta, Fouta. Il est 15h. Radio Espace, Fouta. Alen Fop, c'est votre émission sans langue de bois. C'est tous les jeudis de 14h à 16h sur Radio Espace Fouta. Alaï Disso, Mamadou Samoura, Kadiatou Teliwal Diallo, Ousmane Tounkara, Alpha Ousmane Ba. Alen Fop. Voilà, musidɓe yiɓe, ko tooli mon fayi ka Radio Espace, 15 heures yoni ɗen jokkitaade haalen fof ka kala kay korɗon men salmini on. Ko tooli mon message buy no arde ka 628 88 88 66, kañum ma e ka page Facebook Radio Espace Fouta. Ismaël Kaylo Balde, a hiɗo Espace Fouta, haray meɗen ndaarde gila Conakry. Félicitations au groupe Hadafo Média, haray fii ko Moussa Moïse nooma kon, haray j'espère, haray nan tañƴini, j'espère que notre grand frère Sall Bilali Sow va bénéficier lui aussi. Merci, vous êtes les meilleurs. Lamine, le jeune philanthrope, la hiwro kippu haalen fop on, et vos millions d'auditeurs et auditrices à travers le monde. Haray min lan mari question ji ɗiɗi, ko mi fewtina Alhaji Safiullahi Ba, aranun ɗum, ko honɗo ɓe hiiri taw fii transition wonɗo yaade on, e ɗimmun ɗum, ko honɗum ɓe ɓi waggol fii ɗowtugol on transition ɗo, il y a pas de problème. E julde Sengen Cankoy Sow, haray milan hiwro on, e min hiwro invité mo on, Alhaji Safiullahi Ba, la landiiɓe, e mi dandoto ɓe, kamɓe préfet yiɓɓe Labe ɓen, haray ko, est-ce que le nouveau préfet de Labé, il continue le programme de 15 kilomètres de goudron qui reste? Amadou Wuri Miside Diallo, haray la hiwro GG du Fouta, no haray meɗen faala, nous souhaitons la bienvenue à notre boss AOB, bonne chance à vous. La jeunesse vous dit merci. Merci beaucoup. E Balde Alpha Oumar AOB Nila, la hiwro kippu GG du Fouta on. Meɗen heɗaade on itti dongol salliya haray. Menen a dongol, quel que soit P de X, la SEG fonctionne ou pas, nous le ressentons pas. Il n'arrive même pas à subvenir aux besoins des quartiers là où ils sont installés, ok? Balde en jokkitoto, Abdoul Aziz Diohere Sanou, la hiwro 99.7. Félicitations à Moussa Moïse Silla, fii nomination makko on, bonne chance à lui. Alpha Amadou Diallo, lan hiwro on, haray ko Alpha Amadou Leluma, haray ko fii ko fewti, ko tata viol ji ɗin no ɗuuɗi moƴƴa ka men ga min ko fii ɗum mi yewtata e ko fewtinte e sonnaaɓe e jiwɓe e sonnaaɓe, haray si yaari ni, haray mo kala no haani immanaade fii ko fewti ndun soɓɓundu ɗon. Haray lan hiwro on ko Mamadou Aliou Diallo, e fii ko fewti commune urbaine Labe on. C'est un feu de paille. et de la propagande parce qu'ils ne sont pas capables de chasser les animaux domestiques autour même du marché central. Ils ne font que des promesses en promesses alors que le résultat est insignifiant, voire nul. Pourquoi moi, ils ne sont pas à la hauteur de l'attente des Labeka. Merci, bonne journée. Ok. Diallo Daouda Timbi Madina, on jaaraama Radio Espace Fouta. Mi hiwrike kippu Haalen Fop on, weltana ko fewti golle mon ɗen. E Gadiri Koura Diallo révolutionnaire, lan hiwro Espace, hara fii ko fewti violji ɗin, ɗun ɗon no haana kippeede fii mun, ɓayru no janɗa tun ka men. Ceerno Madiou Diallo, lan hiwro les GG du Fouta, haray lan hiwro auditeur ɓe mon ɓen fof, min ni on bonne émission, merci. Alasko le charmeur, haray lan hiwro Haalen Fop, s'il vous plaît, innane en gouverneur heso on, yo wallu en fii ko fewti route nationale Labé Mali, car il y a trop de poussière. Mon ami, même Konkola ici, il y a poussière. Ibra Diallo, landane en préfet kiɗɗo on, qu'est-ce qu'il a ressenti à l'annonce du coup du 5 septembre dernier? C'est Ibra depuis Kounsitel. Ibrahim Ba Ijra to Njarama Espace, Moussa Moïse Silla kadi e wattiniri no kaaniri few. Alpha Ousmane Awo Be ɗo soodataake Ba Ijrat. Ok. E la yuro le GG du Fouta ko Alpha Oumar, y a pas de problème. Alpha Oumar Sy Savané, la yuro Radio Espace. Haray ko Savané Dionfo, El Hadj Safiullah Ba est un homme qu'il faut pour Labé. E Mamadou Diankoura o e Dale, la yuro Espace, vous êtes les meilleurs. Haray mais sego on no saggitaw, yo Allah faabo, ok? Ka 628 88 88 66, Sam no mari goonga, il y a trop de nomination, on doit passer à l'essentiel maintenant. Ko Souleymane Itti Dombi woni ko addi message o. Haray ƴetta e message gooto, la yuro GG du Fouta ko Haruna Basara, EDG no mari problème ji wonɗi sérieux, même le problème de communication, c'est les gens, hein, les gens meurent de, ok. Merci beaucoup. En tout cas, lo waawi fayin jokkugol addugol message ji mon ɗin ka 628 88 88 66, ma ɗum ka page Facebook Radio Espace Fouta, wota woɗɗito, ɗen jokkitaade Haalen Fop. Politiciens véreux, fonctionnaires corrompus, promoteurs immobiliers voyous, justice passive. La Guinée devient-elle mafieuse ? Haalen Fop ne lave pas plus blanc, mais vous permet de défendre votre pays en vous informant. Avec Haalen Fop, dénoncez les turpitudes, nous garantissons le secret des sources. Envoyez vos documents à espacefmguinee.info, rubrique contact. Haalen Fop, ou le socle de la liberté d'expression en Guinée. Radio Espace. Haalen Fop, c'est votre émission sans langue de bois. C'est tous les jeudis de 14h à 16h sur Radio Espace Fouta. Alaïdi Sow, Mamadou Samoura, Kadiatou Teliwal Diallo, Ousmane Tounkara, Alpha Ousmane Ba. Haalen Fop. Si woni ɗo seeɗa, musiɓɓe, ɓe humpondiro e structure Mid Prod on, annden ko fewti foire on, ɓayru yewtereeji buy no waɗde. Hiɗen yeli yiitidugol kadi e ɓe, ɓe tata, kamɓe kadi wooda ko ɓe yewtiterema fii ko fewti nden toɓɓere ɗon. Kono ado ɗum, hiɗen wondi Alhaji Safiullah Ba, préfet kiɗɗo Saare Labe nden ka studio ɗo. Hiɗen yewtudude fii no haajuuji fewndori teleremma ka saare ɗo. Alhaji en, assalamu aleykum. On jaaraama, wa aleykum salam. Voilà, ko tooli mon ka Radio Espace, ka émission Haalen Fop, wi ka jattiiɗo en. E haray ko tooli mon, monsieur le préfet, l'ancien préfet, e woni balɗe. Bon, titre on iwata, il reste monsieur le préfet. Ok, jooni, e woni balɗe, woni lebbi tati e ko fawi gila laamu ngun jatta e juuɗe Alpha Condé. Haray ko honno yiiruɗon no piiji ɗi woni e yaarude non? On jaaraama. Ado mi jaabu ɗun ɗon, mi nanno naane hiɗo yewta, mi faala anndinde Samura ko inni ƴiiƴanno yawde ka ɓonki maɓɓe. Oya fuɗɗino jonnude explication ji no faamire, kono o jaɓaali o haala haa ton. Ɗumaaji buy ruuyay. Si a udditi Corneille, fayda ko premier jet on, ko ɗon ɗumannoto. Nokkeeli goo kadi, ka tuyauji ɗin tufii ɗon, ƴettoray poussière on, surtout senngo ka men Konkola ɗoo. Awa, si tuyau on nokki poussière buy ko boɗewi, ɗum ɗon si o yaltoyi ton, on sikkay ko ƴiiƴan. Donc, ko ɗum waɗata. Bien, il y a pas de problème. Oui, mais il y avait une odeur nauséabonde aussi, avec le cas dont on parle là, il y a 2 ans. Oui, mais onon tigi o yi'i ko wona hibbeede ka hoore ɗate kon. Ɗum ɗon fof si yehi e nder tuyauji, luuɓata ɓuri cabinet. Bien. E question Kadiatou on, en artay ɗon. Jooni hiɗen artude ɗon. Pellet, min ɗum fewndo waɗata, hari mi alaa ɗo, mais yahuno asewe 4 septembre ka amen Faransi. Awa, men hewti. Jooni ko Faransi hoɗu ɗon? Jooni ma men yaara toon, ɓay ma mi yaltini men golle. Naam. Donc, ɓaytuma men hewti, awa, men hewti ka aéroport ɗo, yo men hettu bagage ji ɗin, tawi soy soy on fuɗɗike. Tawi noon miɗo yaadunoo e lamɓe buy, enfin, men fottu ka nder avion ton. Awa, mo kala dogi hewtoyi kisan ka mun, e heɗagol ko ndaara ko yaltoyta. Awa, ka artugol kadi mi yiiduno e woɓɓe e maɓɓe ardiiɓe ɓen. Awa, ɓe lanndii ko honɗum on tigi waajotoo. Min ni no, alaa ko mi waajoo. Mo kala no anndi situation Guinée on. Ɓe suusii, ɓe ƴetti, ɓe yehi, ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Pellet haray ɓe jogii solution. Haray menen ko men waawata wiide ko yo Alla moƴƴinan Gine, ɓaytima en fow en ɗumannike. Ko ko ɓe wonnoo waɗde gila ɓe fokkintini. Piiji buy en fof hiɗen tawi ko ko moƴƴi. Ɗuuɗaa mi nanaali woni cenɗe ɗen fow gila ka parti politique ji, gila ka population. Ɗuuɗaa wonuɓe felude ɓe, ɗuma ko ɓe woni waɗde ko wano accitugol kaslamokooɓe, wano piiji ko wonde yiwde kon. Bien. Haray ɗum ɗon fow. Alpha Samba. Voilà, monsieur le préfet, haray onon ko seede yane laamu nokkel ɗiɗi. 2008, 22 décembre, ko laamu ngu yanata Lagine ɗo, ko Dadis ƴettata laamu ngun, hari kon préfet Mamou. E ɗo kadi, ko waɗi tawi ko préfet Labe ɗo. Ko honno ɗi ɗiɗi wayondiri? Ko honɗum sendi ɗi ɗiɗi? Jooni, ko sendi ɗi ɗiɗi. Fayda ko gootum. Ko gootum. Ko gardiiɓe woni lontaade civil ɓe. Awa, jooni non ko mo kala no anndi no woni nawrude non, kono nawretee non, ko non yiyeten honno sendiri. Mo kala ka fokkintinaaɗo haray fow no jiñi. Gila Dadis, ɗum kadi alaa mo weltanooki. Awa, ɗo kadi fow no welti. Jooni ko battane ɗen haray habbi ɗen. Mi anndaa so on yiitidi e ɓe ardiiɓe hesun ɗo. Ko ɗum inni fewndo mi arti hina woɓɓe maɓɓe mi yiidi, men ɗumannike. Donc, ko ɗum mi fillini, ce serait présomptueux de ma part de donner des conseils. Voilà, monsieur le préfet, si lontondiraama ko ɓuri kon, jittinirta to ɓen na jawle ko ni fewndori, ma ko ni préfet keson ɗo fuɗɗino wolde fii piiji, tawi nandiron tabitaali moƴƴa. Ko honno accirɗon préfecture on? Ko honno woniri? Taw sen lanndondira nder ton, audit peut-être ko waɗa ton, weetondira fii jaw koye accaa koye maa ko tawa? O anndi min ni on mi hewtu Paris le 5 septembre, donc waɗi nde ñande, hari miɗo mari rendez-vous ka labtaane, mi heñi heña, mi waɗi examen ji ɗin fow, mi arti kisan. Min ko tammun ɗum ni gardino lontaade la. Donc miɗo anndi honno ɓe nawrata. Donc mi hari kisan, mi haɓɓiti, ma procès-verbal waɗe, ma passation waɗe, haray na prise de service waɗa. Ndarta ko mi acci kon fow, winda, vérifia. Ari non ɓe innde mo fayda o ngacca goɗɗum. Mo accani goɗɗo 266 millions e ko ɓuri wurin, haray ɗum si ko fanɗi, haray ko Safiyullahi tun watta sugu ɗum. Bien. Kono ɗi fof hari ka banque woni? Eyi, ko ka banque min on jaɓata waɗde mbuuɗi e keesu sakko ɗi manka. Mbuuɗu yaltayno ngu wo kadi non ma o waɗe mandat. Donc, ko ɗum si waɗi, gestion on hari no laaɓi pos. Ko on préfecture tun waawata contrôlude e nder ñallal. Eyi, jooni non ko fewti aalaaji ɗin, hara on accuno, ko honno accirnoɗon ton? Ko aalaaji ɗin, buy men acci ka sakkitorun, hay panneau solaire ji men neldano, ɗumaaji mi waɗani ɓe mi tanƴinino no ɓuri hanndude e mum. Wano police on, wano sapeur-pompier, wano gendarmerie, wano radio rural, wano résidence ji gollirayɓe ɓe jemma, waɗani hay ɓe ka environnement, kono o ka environnement muti. Voilà, ari ɗon kippi moƴƴa fii ko fewti waggol goudron e laawi ɗin. E yii haray golle waɗi goy, kono golle ɗen lannaani, on ittaama haa jooni no darii ɗon. Mi anndaa haray ko honno hiirɗon ɗum. O yii nduggu ngun hewtugol ɗo, menen fof on taw men ko men rouge. Jooni, sa nani dombi ka ƴeewirkun ko innde ɓe ɓuri kon ko wala na dow poussière. Menen ɗo ko ɗum wona e defeede, so yii ga ko ɗum woni yaltude hay ka pompiije non tigi on haali. Ko honno yiirɗon ko tawata vraiment haa jooni no yejjitaa ɗo, no waali ɗo fayin? Ɗo hahin ko weltanagol, yewtugol ɓe, ɓe wonuɓe victime. Ɓaytima, ko goonga, ko tampere molnaande. Kono ndaaren, hahin, no heɓiren ko fodanoo ko laato. Allah waɗi ardiiɓe ɓen ɗiɗo, ɗum haaletaake hino o ka urbanisme. Ko ade wakkiliiɗo ɗum ko Ousmane Gawal, kanko halfina senngo goo, ministre investissement on no, infrastructure ji ɗin e ɗate ɗen, TP on. On ɗon kadi ko mo Labe ga. Donc, ɓen ɗon fof no waawi ɓe sondaade, ɓe anndi miñan men Mamadi Doumbouya. Donc, yo wakkilo waɗa ko koto amen fokkintinno kon o gaynito. Oui, Alpha Ousmane. Monsieur le préfet, koto mo mum poliri itti ɗum? Non, mais noddi mo une fois, répondeur. Awa, gila on tuma alaa feƴƴude. Ko doole yaade hiro. O alaa jaɓude ko yewtude fayda gila ɗum. Oui, non, non, kono o anndi no woodi piiji goo, on ne tire pas sur l'ambulance. Effectivement. Voilà. On, ta won tigi kadi woni dulluɗo. Naamu, naamu. Ah, no woodi piiji. Ko ni woni aduna. O waɗi ber ko waawi kon. Allah waɗi o sottinaama. Awa, woɓɓe lontike, toroɗen Allah yo ɓee ɗoo waɗu ɓuri ko o waɗi kon. Hara ko moƴƴere nden non. El Hadj, avec le recul, est-ce que le coup d'État était bienvenu? Ka Pulaar tigi la. Coup d'État on, en fait, fayda fof hari no habbii mo. Ko ñalaande nden wonno, goɗɗo annda. Hein? Na yen ɗaynindir hita mo haala. Rumeur ji ari no woodi moƴƴa. Piiji buy haalaama hari tigi tigi. Hari ma leydi no woodi. Ardiiɓe ɓen, ay, no woodi woɓɓe gondooji goo a haalata. Woɓɓe inni men vraiment, situation on était grave, hein, la situation était grave. Donc, ɓe tampere waɗi, il y a des vols partout, des détournements, des machins, et cetera. No woodi partout. Hari fow fayda, ko ñalaande habba, en fait, hari. Bien. Voilà, e Ala Dieng, si en arti fayin Télé Labe ga, mi annda, mi nani ɗo yewta fii ka stade, e fii ɗo ko fewti haajuuji, e ndaargol no Dankore. Voilà, justement, nde ñande mi tawi direction stade, donc, à bureau directeur de cabinet. Oui. Oɗo wulliti hoore maɓɓe, hiɗo heɓi 40 millions. Oui, ko non woniri. Non, non, hinaa en ɗaynindir. En heɓi julɗo, hein, moƴƴintinani en o stade, hein. Wonaa yen habbo, mbuuɗi naata, yimɓe sikka no ɓuri fow barke, senda ɗi hakkunde maɓɓe, on tuma inna ko yen fontan kadi o waɗanɗo en ma toro goɗɗo goo yen moƴƴintin goɗɗum goo. Il faudrait qu'il y ait une clé de répartition. Recette ji ɗin, yen naati, inna organise ɗe ɓen, ko o montant ɗo hendoto. Ɗuma charge fixe ji ɗin, hino ko hendoto. Entretien e ɗumaji fow, hino ko hendoto, e hendotoɓe hendo. Kono wawata wiide ko 2 millions ɓe luwirta stade on, hara ko ɗon sécurité yoɓete, ko ɗon gollayɓe yoɓete, ko ɗon ɗuma norte yoɓete. Ɗum gasata. Non, El Hadj, El Hadj. Menen meɗen anndi hina El Hadj, mi annda si on faami. Hina hino ko woni ko. Menen meɗen anndi honno KPC gerdi haa waɗani en ɗo. Meɗen anndi on est d'accord. On est d'accord. A ñande jooɗo ka ɗum ɗo bona. On est d'accord. A ñande inauguration, tout le monde, Labe fof ko seede. Parce que ay ñande inauguration on, tawi o coup d'État ɗo waɗi, fof anndi tan non ɗum ɗo. Mais mi annda si on renseigne que au niveau de la Ligue guinéenne de football professionnel, clé de répartition. So on ƴetti jooni stade Général Lansana Conté Nongo de Conakry. Kono non ɓuri stade ji men ɗin fof njandude. Mais stade, ko, au fait, c'est pour les clubs, ko fii no club ɗin jouera. Si c'est un club affilié à la fédération qui joue, parce que KPC ko ki ko ligginande football professionnel on. Non. Ko 1 500 000 stade luwete. Même le stade de Conakry, c'est 1 500 000. Terte kan. Non. O yii fewndo. Je vous explique. Non, non, heɗe la. Non, il y a des choses qui sont mal faites. Un stade, c'est à 1 500 000. Je suis d'accord que ils n'ont le stade de Nobu Recette. Je suis d'accord. Je suis d'accord. C'est mal fait. Je suis d'accord, mais un stade, c'est 1 500 000. Bien. La location, c'est ce qui a été fixé. Ok, mais c'est justement ce qui n'est pas bien. Il faudrait peut-être que fewndo, e hara fewndo Sékou Touré, e ma fewndo fuɗɗoode Lansana Conté, ka inneteno 1 500 000 no mari valeur. 1 500 000 waɗanta on hay saaku joyi ma. Voilà pourquoi. On no ɗum norta ɗum anno. Monsieur le préfet. Non, juste, je finis après, je vous laisse continuer. Lansana Conté darnani en o stade. Hari ko gazon naturel woni ton. Ndiyan alaa, e ɗum anna recette ji ɗin fof ƴettaama, ɗum annama. E honno ɗumaaji no organisé ton ka hoore gazon. Ɗum on fof stade on boni. Goɗɗo julɗo ari moƴƴintinani en ɗum ɗo. Kono no gerdeten, hara hina yawgol hakin waɗa manjallaji. Il faut avoir le maximum de recettes. Voilà. On est d'accord. Le maximum, il faudrait justement bien gérer cela. D'accord? Donc, hina yo, et dans des pays où les États sont responsables, où les autorités sont responsables, où les recettes sont partagées, hein, le budget, si on a région, on a un budget ministère de la jeunesse qui s'occupe des stades, certainement, il y a un montant qui est destiné à l'entretien du stade de Labé. Est-ce que ɗum no hewtude? Donc, il y a, si alaa hewtude, ko ɗin piiji wawata dénoncude 1 500 000. Non, mais ce n'est pas normal. Il faudrait plus qu'on aille toroɗen manjallaji fii mo ɗuma moƴƴintingol. Voilà, ko mi wattata mo Alaydi, c'est parce que aujourd'hui, normalement, les clubs, ko État on doit subventionner club ji ɗin. Puisque il y a pas de subvention de la part de l'État, ko fédération on bougeade fii ɓe partenaire pour sponsoriser le championnat. Donc, match ji ɗin, mo kala si no jouer ko mum, c'est les recettes là reviennent au club, pas à l'État. Ɓe naɓay jooni men alaa subvention ko men jooni, non. Quand il y a le championnat, vous jouez sur les installations de l'État, ko heɓoton ɗon kon, ko onon jeyi. Donc, toutes les recettes issues du match Felo Orea, ko Felo Star, na goɗɗo de jonna. Monsieur Mamoudou Dramé, il est là, peut-être il écoute, le secrétaire général est là, il écoute. Ko kamɓe jonna l'intégralité du montant. Mais c'est ce qui n'est pas bien. Et c'est ce que la Ligue guinéenne de football professionnel prévoit. Mais c'est bien. Non, ce n'est pas. Quand l'État n'accompagne pas les clubs, c'est l'État qui doit accompagner les clubs. Partout dans le monde, le Paris Saint-Germain a une subvention, monsieur le préfet, quand même. Le Paris Saint-Germain a peut-être une subvention de la part de la commune, mais c'est l'État. Et cetera. Mais c'est l'État. Non, c'est autre chose. Ce qu'il faut savoir, c'est quand Paris, voilà. Non, il y a, il y a pas de problème. Je pense que c'est bien clair, monsieur le préfet. Oui, on est d'accord que le stade doit faire des recettes. Si c'est l'État qui dit comme ça. Mais si l'État est incapable de le faire, c'est pour ça qu'on salue tout ce que dit le colonel Doumbouya, qu'on refonde l'État. Voilà. Des choses inadmissibles qui se font ici, ce n'est pas normal. Voilà. Ce n'est pas normal. Monsieur Kadiatou, Kadiatou, on va y aller. Il y a pas de kabineeji ɗi. Ɗi lootetaake, ɗi ɗumanetaake, hino ɗuma. Luttata e nden toɓɓere ɗo, yo faamude ni, Kadiatou, on va aller. Oui, on hewto to fuɗɗorɗen fii ndi, on hewto to. Ko moƴƴa, ko moƴƴa, donc wawata wiide ko 1 million 500. Monsieur Ba. E o investissement ɗo fof amortissirte. Naam, Monsieur Ba. On fuɗɗorno ɗo fii ndiyan. On tawre ana nende mi yewti fii yangal ndiyan. E courant kadi alaa, hitaande bee, o saa'i ɗo si hewti haray ko problème gooto. On ɓooyi wonde ka préfecture ɗo, hiɗon anndi piiji ɗin no wayri. Sifanee men seeɗa ko honɗum watta si tawi hitaande bee o saa'i ɗo haray problème ji no woodi fii ndiyan e courant. O anndi si piiji ɗi warraaka no haanaa haa warreede no, haray moƴƴa. O yi'ataa leydi si wonaa Gine, e fii naadugol courant kama ko an soodata poteau. A yi'ataa leydi ko an soodata tuyau fii naadugol ndiyan kama. Ɓe waɗay lotisay fow, assainissa fow, naada ndiyan courant, naɓa ɗuma on fop, waɗa hay téléphone on, on tuma non ɓe inna an o parcelle ɗo, an o parcelle ɗo. Ko Gine ɗo tun yiyata sugu ɗum. Donc, quand même, si ɗum ɗon alaa, ɓe ko ñeeñingol. Kono non, fii ndiyan ɗan weltanoɗen Monsieur Julde. vraiment himo wakkili. Himo wakkili, e ɗee balɗe, si on faalaa mi hollay on fotooji ɗin, kono menen yehi jasoyi gayɗe ɗen, tuuri to fii yo courant on naɓe ton. Aranun men naɓuno haa ka ɗuma, ɓe inni jooni yo naɓe haa ka moteur on jooɗii ka ndiyan. Ɗun ɗon fow men yehi men waɗi. Alla jaaraama, ɗun fow comme so julde walli. Moteur on addaama, kono eɗen anndi ko addaa o, maa si inna ko barke Alla e kaari. Donc, woodi piiji aw ko ɗum woni tonngude. Moteur ji addaama, Labe heɓii e nder mum moteur, min ko kanko tigi yeetii lan. Awa, moteur on no adda en attendant, haa ɗumanno. Ɗo, tant que ɗumaaji ɗin changeali, hara recette ji ko yaltata ɗo fii courant, hara ko ɗo ɗi utilisete soode carburant, e fii ɗumannugol, fii ndiyan ɗan kadi, ko yoɓetee kon hara ko ɗo utilisete. Kono ko yoɓaa wono feƴƴude Conakry, ɓe sikkuɓe hannde no poursuivede, watta ɗum e jiifaaji mum, e ɗumanne. Ko ɗum ɗi audit ji. Monsieur le préfet, aray o woni conseil communal, o woni préfet laabi ɗiɗi, o woni préfet Mamounde wootere, Labe laabi ɗiɗi. Taw hannde si ɗo wullitani jullere kadi place. Il a aussi été conseiller du gouverneur. Ah, wala ɓe wi woni conseiller du gouverneur, woni préfet ga, wala ɗum ɗon fof taw si ɗo wullitani place ko ɗimmum ɗum kadi. Haray onon e o commune fewndiri o ni, onon équipe ɗon ɗowtiri ko juuti. Taw so yii ko diri ko nandi ɗon tawata vraiment commune wonɗo responsable waɗi ko tawata wayli, woodi ko wayli goɗɗum e nder saare non. Commune de type A, piiji ɗin no. Préfet, ɗum o, je ne suis candidat à rien. Ok, on acciri ni. Hein? On acciri ni jooni. Jooni miɗo gollude, gollana hoore an ko ko mi accuno, mi waɗi de côté. Ko ɗum hay si Alhaji en nomaama ɗo, ɓe ƴettata jooni. Non, non, nomination ɗum ɗon on, o anndi no luttani mi nomination, ça pas. No luttani mi hitaande, e fii yahugol retraite. Min ko 2007 mi engagea. Donc mi feƴƴi duuɓi 65 ans o. Mais ko 15 ans heɓata pension retraite. D'accord? Donc ko arata, menen fof si wona hara ɓe taw yo ɓe jillu men e décembre ɗo. Ɗum ɗo fof haray ko okkegol non kadi wakkilagol ya jaɓa ya retraite, haray ko okkegol. Donc ɗum ɗon, c'est tout à fait normal. Je rassure tout le monde. So wotanaama ma so toɗɗaama. Candidat à un poste électif. Ok. Hein, Labe ɗo eɗen anndindiri. C'est bon. Donc, ɗum ɗo feƴƴi. Nomination o, ɗum ɗon ko menen anndi honno woni gerdu. Kulel baylel. Mo kala démarche en hoore no. Démarche on de. Alhaji en arta, si waawi artude ka préfecture. Allah de artu. Colonel Lamarana ɗo kañum. O tan gardino notaade la, non, ka jooni ndaaren tun. Alhaji, hiɗen Labe ɗo, no Labe moƴƴira. C'est le plus important. Gasi, deuxième question. Ce qui serait bien, c'est que sukaaɓe men ɓen, jeune ɓe ɓen, hein, parce que moi, ça me fait mal au cœur. Ndaare, on dénonce ɗo, yimɓe buy no ƴetteede, importé, nommé. Ƴette, naɓe, nommé, hara enen à l'intérieur, alaa ka ƴetteede. Fii honɗum? Sukaaɓe ɓen alaa jaɓude émerjude, hein? Ɓe alaa yaltitude. Ɓe alaa jaɓude. Hakkunde maɓɓe d'abord, ko mo kala ko mone oya woni. Au lieu de pousser, l'amener à vraiment émerger. Kala no uttaade oya. Donc, ko ɗum woni. A yahay, si a yehi jooni Conakry, a tawa yimɓe no sabota ton kaari. Oɗo no sabota Tekila, oɗo no sabota Sam, oɗo no sabota Allah yiɗi machin, et cetera, et cetera. Kono no heɓirta sugu. Donc, ko yen ndaaru. Parce que si yimɓe ɓen faamaali, mi anndaa si yimɓe ɓen no ndaarude ko woni feƴƴude kon. Hein? No ndaarude kono alaa faamude o. Voilà, awa ko ɗum wonde mi sunna ilan haa min na suuse. Gasi, deuxième question, Alphonse Mano. Awa. Commune o. Telen commune o, commune o, hono woni ko nder saare, hono siforde commune on tigi tigi. Commune o, vraiment, ɓe waɗde ber ko ɓe waawi kon. Ber ko ɓe waawi kon. Ko ɗum ber ko ɓe waawi kon, kay waawi kon. No ɓe waɗde ber ko ɓe waawi kon. Ko haali kon, no woodi buy haray ko manki, hein? Kono ko ko ɓe waawi kon ɓe woni waɗude. Feere nden, mi sikkaa si no ɗuuɗiri ɓe. On anndi Labe ɗo, fow innay, "Ah, ko menen votani on." Donc, a memay goɗɗo tun, ɗuman no awa kamɓe kadi. Haray ɓe huli ɗum ɗo, ɓe haalude fii, atabo, ɓe haalude fii déguerpisugol yimɓe ɓen ka hoore ɗate. Ka waawataa déguerpisude goɗɗo, a ittaali baka hoy joƴƴinaa koy koy ka trottoir. Hein? Gasataa no ittirɗaa ɓe ɗo, no huccitirɗaa, ɓe artude kadi ɓe jooɗo. Koye baka yo yahe saase, surtout le trottoir, no joƴƴinaa. Ko ɗum si goɗɗo mosquée to, kañum kañum kadi jiñi, inni trottoir mo men acci prévu on, yo ɓeyditu cours mum on e sugu ɗum. Ko Labe ɗo tun yiyata sugu ɗum. Autorité ji ɗin no ɗon, mo kala no reeni, no ɗumanni. Bien. Donc, commune on vraiment, hiɓe wakkili, yo Allah ɓurtu ɓe wallude. Kono ɓe doit ɓeydude. Wo. E, Ala Dieng, lan anndi kadi fii gaz on. Anndi o yawno woni yimɓe on ko onon okki terrain on. Kono gaz on a sooday mo, menen woy si men soodi gaz waɗay lebbi 3 haa lebbi 4 yeeso. A sooday mo waɗa yontere, o waɗa yontere tu waɗa suuta ko henndu tu yaltata. Mais a ko gaz on ko no yiɗo no ɗum woniri non jooni? Non, non, normalement haray ɗum ɗon moƴƴa, moƴƴa, parce que non, biiniiji ɗin, citerne on no ɗon, wawata remplisude henndu, ko directement ka citerne ɓe woni naɓude, recharge. Donc, kono wullitande ɗen ɗuuɗi. Parce que wonde kadi ɓenna ko a uddutu taw acca quelques minutes avant ya soƴƴu. Est-ce que vous voyez? Menen mi annda gaz. Non, non, non. Waɗi dégâts ji, woɓɓe sumi ɗo, woɓɓe sumi ɗo. Non, non, jooni, il faut une campagne de sensibilisation. Sugu no haalirɗa ni, na ya udditu gaz o yaha soodoya almeti on. Nde artata o ɗum. Non, non, si ko kamɓe wi yo waɗire non. Non, non, haray o faama. Non, non, c'est dangereux ce machin-là. Vraiment. Gaz on no udditirɗa, soƴƴu, a soƴƴay wurin almeti on ado ya udditu. Exactement, ko ɗum annduɗen. Ɗum anno, mais ɗo, mais c'est bien de le dire, on va tous s'impliquer. Nane mi nani ɗon haala contrôle qualité. Ɓaytima ha hin hiɓe teddi. Mais wata contrôle de gaz. Ɓe yahay ɓe nanga ɓe, ɓe ɗumanno ɓaytima on. Addunaɓe gaz en ɓen, télé o, omo propodira ɗo jaɓata yewtude mo. On l'a invité plusieurs fois, fi yewtu jama, mais. Non, non, inno aw men jaɓitay terrain mo men okki. Dernière question, dernière question, Monsieur Ba, haray ko foti tunturun ɗo ka ɗuma, non, e hari problème no ton fii ka décharge déchet ji ɗin ko cabinet on ka hibboytone o ɗon to. Problème teli go en. Problème teli go en, voilà, ka ɗum on hibboytone o ɗon. Hibbata, ino on ɗon. Soɓe on ɗon, voilà, justement. Hari problème no ɗon. Eyi, problème on, hino problème on. Hiɓe hibbude à même le sol, ndiyan si saaƴi, ça dégouline e yaha ka nder canɗi maɓɓe. Ce n'est pas normal. Min e maire tigi, seede meɗen naɓidi, meɗen gollidude, mi yeetino maire, yo ɓe ɗaɓɓu tumbere, maire Labe on, Monsieur Lali. Yo ɓe ɗaɓɓu tumbere, jasa ngayka, moƴƴina une grosse fosse septique, waɗa charbon. On tuma hara ɓe aray ɓe hibba nder ɗon. On tuma charbon o, ça permet d'aspirer et on tuma ça purifie l'eau, yaha. Ko non fosse septique moƴƴinirte. Hiɓe jogii, on tuma mo fodi, o ini ɓe ndaaray calakun ka ɓe jeyi ɗon, no gasa ɓe jasira ɗon ɗumanno. Kono a waawataa yahude vidange ka pellun, ka hibbuɗaa wo. Yuppora ɗon. Ye ɗumanno. Ɗum ko gonga. Ara e oɗo. Donc, ko ɗum woni sugu ɗum ko golle commune. Voilà. Dernière question, min ko fii hoɗuɓe ɓen fayda sur les emprises de l'aéroport. Parce que no anndaa ko muraadu kadi jokkandu ko heewi, ɓe sifanaama laabiiji busnini, y a comme une épée de Damoclès qui pèse sur eux. Oui. Jooni haray, ko honɗum fewndi fewndo ɗon e ko honɗum waajoton ɗon ɓe jaɓaali ɓen haa jooni? Non, jooni ɓayri ma ko laamu gardi. Hiɗen anndi Conakry ko ɓe fokkintini ko mo ɗumannaaki o, ko e hoore makko ɓe rewnata bulldozer o, ɓe ɗumanno. Alaa ko en jippiraali en fop, onon on dénonci, menen men yehii ton, expliquanii ɓe wota ɓe ɗumanno. Fayda ko ka men ɗoo tun yiyata goɗɗo no soodi ko ɗuma aéroport. Mi yeetino woɓɓe, woɓɓe d'ailleurs no yehi ni ko mawɓe mum jeyi la trouée d'envol. Ɓe yoɓi ɗo ñaawoya Labe ɗo, ɓe gañi, ɓe yoɓoyi Conakry, ɓe yoɓoyi Cour suprême, ɗum fof. Awa, ko mbo jeyata ɗum? Hara noon fewndo Monsieur Sékou Touré, ɓe aéroport on fewndo darnete, ɓe dédommage no, recasi, ɗum anni déguerpisi, ɗum anni ɓe ɓen fof. Voilà. Donc, ko haani ko waɗugol berɗe, ka ɓaytima berɗe alaa hay nokku, les deux trouées d'envol, sengo Caŋe e hoɗirɓe à l'ouest, e surrira ɗon, sengo Maleya, e hoɗirɓe à l'est de Labé, surrira ɗon. Ko ɗon woni ɗuma, kono en nanii ɗee ɗoo balɗe, ɓe jonni instruction ministre transport on, yo relance u aéroport ji ɗin. Ɗum ɗo waɗay ñande goo. Donc, neeɓi, neeɓi, haray yo ɓe anndu dey, haray ɗum. Bien. Ala Dieng, ka wonde wayondirde ɗo, ko raɓɓiɗi, ko honɗum marɗon ko hewtino jamaa Labe on, ka wonde wayondirde ɗo? Haray ko weltanagol tun, d'abord onon, weltano yimɓe, ɓe jaɓaali politique naɓora ɗum. Donc, ko yimɓe ɓen e sukaaɓe ɓen yo jaɓu wakkilagol suusa. Suusugol wonaa dartagol ley sariya on, ko immagol ndaara no hettira geɓe mun ɗen. E ɗum ɗon fow non, ne on ti rewri ka dagiiwo, aray ko ɗum ɗon. Aray jaɓaali kadi yimɓe yawɓe balɗe ɗiɗi tati artoyi inna ko mawɓe men ɓen jokki kon, wonaa ko moƴƴi. Mi weltanike on, Ala Dieng. On jaaraama. Musidɓe, ɓeɗen jokkitaade Halen Fop. Radio Espace Guinée. Journalisme de construction démocratique au service de l'intérêt public. Défendre la démocratie. Et la démocratie, c'est aussi des contre-pouvoirs. Nous bousculons un certain journalisme de gouvernement, un journalisme de cour, un journalisme qui est dans la révérence avec le pouvoir. Bienvenue chez vous. Halen Fop. Sur Espace. Radio Espace Guinée. Halen Fop, c'est votre émission sans langue de bois. C'est tous les jeudis de 14h à 16h sur Radio Espace Fouta. Alain Bissot, Mamadou Samoura, Kadiatou Teliwal Diallo, Ousmane Tounkara, Alpha Ousmane Ba. Halen Fop. Voilà, musidɓe, ɓeɗen jokkitaade Halen Fop ka Radio Espace Fouta. Message ji mon ɗi ka 628 88 88 66. Na yoro Espace, ko min Mamadou Alimou depuis Fonfoya. Émission mon on ko très cool, ko to Alayɗi, je vous remercie, merci. Koto Elage, haray la hiwro kippu la Lion de Radio Espace Fouta, vous êtes les meilleurs. Depuis Kalam, merci beaucoup. La hiwro Radio Espace, haray min, je me concerne à Colonel Mamadi Doumbouya. Ok. La hiwro Radio Espace Fouta, ko min Mamadou Alimou itti Fonfoya, jangi message oɗo. Alassane itti laabi ko, Ela Safiullahi est l'homme qu'il faut pour Labé. En tout cas, nous avons besoin de changement à l'heure qu'il est. Y a pas de problème, ɗo waawi fayin jokkugol addugol message ji mon ɗin. En sakkitora yewtugol fii ko fewti culture, fii martaba on. Haray ɗe yiitidi ɗo structure Mid Prod on, ɗum ko Hamid Diallo tigi hewti ka studio ɗo. Haray ɗon anndi haalaaji buy waɗi yeeso foire on, ɓaawo foire on, haray ko ɗum wonɗen yewtitude ɗo enen e makko. Monsieur Hamid, assalamu aleykum, ko tooli mon? Salaam aleykum. Voilà, haray Alpha Ousmane, bisimilla. Voilà, monsieur Hamid, taw mi nano ila Gambie toon, nde mo heɓi toon 6 milliards ɗin ɗon ko feere waɗɗo ɗon hawtindiraɗe ɗin ɗon taw ko toon on non, mi anndaa ko heddi kon kono feƴƴiri toon. Haray ɓawto mum, foire on feƴƴi, kono haala buy jokkiti ɓaawo ɗum. Ko ɗum nene fondo kan haala hakkunde Mid Prod e sukaaɓe tata ɓe? Voilà, merci Alpha Ousmane. Sago an ara tango no juutuno seeɗa. No juutay ɗo. Mi sifano on ko no fuɗɗori non menen e ɓe gila ka première édition d'abord Alaydi Sow. Men ari menen men waɗi spectacle ji buy. Umbi organisi ɗo foire édition ji buy. Menen spectacle ji amen ka stade. Haa hannde chef de quartier jo ƴantaali men Dow Saare no ɗon, Konkola no ɗon, Dongora no ɗon, Madina no ɗon. Ɓay men ari non, ɓay Umbi yehi men haali fii foire, men hendi autorisation ji ɗin fop. Maintenant jeunesse tata on dari wi waɗata. Men inni gasi jooni e yewtay no woowiri yaarde non, enen kadi e waɗay non, si ɓe woowa ittaneede, en ittay. Ɓe inni wo ɓe woowa ittaneede parc. Menen kadi men inni men jonnay ɓe on parc. Aroy han weeta e fuɗɗo, ɓe ari ɓe yii ko ɓe siifanaa ko woo no fanɗi. Min si men joŋii ɗoo, men siifanii on haa ka Tenkiso, ko 200 tickets men jonnata on par jour. Est-ce que on faami? Hande ɗum non, chef de quartier maɓɓe on no dari, min ni jooni, si ɓe faalata ɓe gollu, yo ɓe yaw. Chaque jour, mi jonnay ɓe 200 tickets. Ñande marché o, mi jonnay ɓe 200 tickets, men naɓa ka bureau, na fii sukaaɓe tata ɓen. Au fait, ko conseil de quartier o wona waɗane. On faami? Ɗum no hara na parking on ko naate ko ka parking. A faami? Jooni chaque jour men okkay ɓe 200 tickets. Yehi ɗon men jonni ɓe anti mi telen 10 millions. Ɓay lanni, o ƴeende ɓe remercie amen ma goɗɗum ko innugol wo chef de quartier o woɗi mbuuɗi no ñiddi. Men nanti ɗin haalaaji, mais gasi no ñiddi, kono ɓay ɓe jonnitaali men, c'est pas grave. A faami? Artoy ka deuxième édition ɗo, ɓe jooɗii ɓe haaldi wo foire wattataa ton, gila e almaami maɓɓe on, maire commune on ɗo, e fof ɓe jooɗii ɓe winndi kaydi. Ɓe inni wattata. Ɓay men naɓani ANA on demande, tawi ɓe diwi ɗo, hay autorité ji ɗi men naɓani ANA on, Conakry. Hino kaydi ndin no ɗo, ɓe adi ɓe naɓi. ANA on artirani préfecture e commune on, ɓe addani men, ay men e wo ɓe organise to ton ɓen, wo ton beere no yareede, alaa ko alaa ka waɗeede ton, ɗum foire wattata. Men naɓi ko foire non ngoynaneedi. Men naɓi men holli ɗo, Alhaji Sayfullahi ɗo, Safiullahi ɗo, kamɓe wonno préfet on tan ɗon. Ɓe inni ça, c'est pas possible. Ɓe autorise men organisugol ton. Ɓe windani men kadi lettre yo men naɓu, ɓe autorise commune on jonnugol men autorisation. Mais yehi monsieur le gouverneur Madi Findiani, ɓe wanni men autorisation, kamɓe kadi ɓe jonni commune on ɗuma ordre yo ɓe jonnu men autorisation. Ok. Meɗen jogii ɗi fof men planifié. Aroy ɗo non anta ko ko men fuɗɗotoo ɗon ton kadi ñooña waɗi ɓe inni waɗata ni e ni. Kono toujours, menen men inni tun ma en tun dialogue on. Ma en toujours yiiden e jeune ɓe ɓen. Yewta faamde. Mais maire on joyi jonni men autorisation taw. Chef de quartier on o remonti sukaaɓe tata ɓen fof contre maire on. Ari maire o yehi France. Min na ɗum ɓe waɗata. Enen jooni ma yiiden e maɓɓe, anndinen ɓe maire on. Naata taw laamani. Ko Labe fof o laamani. Est-ce que a faami? O immi o, mais yehi men yiide sukaaɓe tata ɓe, men inni taw avant tout d'abord, taw o monano maire on. Maire on kanko kadi ko dow iwrani mo. Menen men moƴƴini taw hakkunde maɓɓe. Men yewti fii organisation, ɓe inni ɓe faala kamɓe kadi hari ɓe men inni demande ji mon, ko onon waɗanta hoore mon demande. Si ɗon faala organise, yiide e maɓɓe ton, so on heɓi organise on. Mais menen en collaborata, menen hay mbuuɗi amen o anndi première édition o suspenda. Artiste ɓe mbuuɗi amen buy no kali. A faami? Men inni jooni, men organise no woowiri non. Mi okkay ɓe 500 000 par jour ka parc. Mi waɗi hay kaydi. Est-ce que a faami? Aroy ɗo, 5 jours tun men nani sport, ɓe faala adde foire le 10. Mi ŋalɗi. A faami? Min ni jooni gasi yo ɓe waɗu foire kamɓe kadi. Parce que ko hayna no foti. Ɓe anndaa no on ɗen hettorde ɗo. A faami ka? Awa ɓe waɗi ton e nder yewtere. Min gooto e maɓɓe aral ɗo yiidi an. Ɓe nulay woni yimɓe. Après ɓe inni wo si en luɓaali ɓe ɗon si lanni le 10, en organisitata ɗum foire. Min yaane, ɓe addani mi ay vidéo. Bon, ɓe arano ka mon ɓe inni so ɓe faala so lanni yo accu ɓe gollira ɗum. Ah, ko chef de quartier maɓɓe on tun noddi lan. O inni ɓe faala organisude, ɓe faala si lanni hara men ittaali. Min ni, ah, ɗum ɗon na min décidata. J'ai une équipe. Onon kadi ko mi yiduno e mon fii men organisuno. On inno onon on alaa problème yiidu e sukaaɓe tata ɓen. Kono min ɓay différence d'âge no hakkunde amen. Sinon min mi innayno mo, ah, onon kadi on faalaama ñidduɗi ɗin. Kono anndi mo ko baasi différence d'âge enen needi ndi no woodi Fuuta. Mi tawi mi terto tun min ni jooni mi yiida e équipe an on, on nodda e la men jaabo ton. Ñande o ɓe nela façon yimɓe saare nden. Mais menen ɓay meɗen faalano, mi yawno mi yiide e maɓɓe kam, met malal men jooɗi menen sukaaɓe tata ɓen, mais pourquoi ɓe arata men yewta, arana nelgol yimɓe? Maintenant ɓay ɓe kambi ɓe wii, si men luɓaali ɓe ɗon men organisitata ɗon. Min ni gila ɗo hay 500 000 ji ɗi men kupi men jonnata. Tawi min jonni ɓe valeur 7 millions et quelques ni, parce que chaque jour, Amiru yahay ton, fadi jonna mo o waɗa décharge. Min ni kupen ɗi. O camion men, no woodi piiji ko mbuuɗi waɗe. Camion men, sapeur pompier ɓe no paani ɗo, ça fait des mois. Min ni ƴettee ɗin naɓon jonnon ɓen ɓe wattana en camion on. Hannde camion, ça c'est une fierté, camion on no ɗo. Heddi ɗin kadi men inni chaque jour, men organisa jeu. Si paykun ari, si ko élève un, men yoɓana mo scolarité makko on. Hay si ɓe yoɓino, men remboursa mawɓe makko ɓen. Ma ɗum si tawi na o élève jo, men jonna mo montant, men inna yaw. Gasi, o revient sur ɗum o. A faami ne? Maintenant jooni, ɗum ɗon lanni men itti matériel amen on. Hannde alaa façon ko alaa, haala kan ka fuɗɗi, ɓe inni mi anndaa yo jonnuɓe hoggo ngo, mi anndaa aussi ko ɗo yewtuɗon on faamondiraani. Haa, ɓe inni taw, kamɓe hay na location. Ok. Si men yaltay, men luɓa ɓe, si men luɓataa, men mooɓu. Men inni, ok, men mooɓay. Ɗum non ko officiellement ɓe waɗi ɗum, kaa ɓe nulu tun wano. Ɓe nulaali, min men yiidaali. Ah, o yewtaani fii hoggo ngo. Hannde men jooɗaaki, men yewti. Ok. Est-ce que a faami? Min ko ɓay ɓe kambiɗa, men wattata, parce que kamɓe ɓe, haray ɓe mari attestation de cession, kamɓe jeyi aéroport on quoi. Men hollay ɓe non aéroport on na kamɓe jeyi mo. Ko état on jeyi, ko en fof hawti. Ok. Parce que ɗum ɗon fof ko ɗum woni ɗum. Stade on no ɗo piiji waɗata ton. Jeune ɓe quartier no ara lanndo goɗɗum. Donc, Hamida, nde wotere o yewtaani. Ah, hannde men yewtaali. Ok. Officiellement, ko campagne d'information ji ɓe problème de communication. Iɓe wonɓe ɗen fusi hay biiniiji ukki ton e kaaƴe. Effectivement. Alayri so. Wo, wo, attends, habbo tun wallindiren. Wo ɓay on irti hoggo ngon. Wo ɓe inni on accu ɓe ira kamɓe kadi. E ka batte ngayka. Non, ɗa wo tawi, wo on faamondirani ɗon, wo après ɓe artoyi non jasugol batte ngayka kan, ta normalement, sa heɓi autorisation waɗugol un mois, haray ɗa mari wano 10 jours ittugol ngol. Hiɓe anndi si men gayni le 5, hiɓe waawi waɗde le 10, hara men luɓaaɓe, waawata ka. Menen non, men fuɗɗi ittude même pas 2 jours, parce que hay la multiplier ouvrier ɓen fii wata men tonngu ɓe. Sinon ko en 10 jours men ittayno. Men itti deuxième jour on, ɓe ari, ɓe addi leɗɗe woyi ɓe irude. Kono ɓay men ari, ɓe takkori gooto gooto. Ko masiibo waɗayno. Parce que fii honɗum, ko tuma men désinstallé wo fii honɗum. Ɓe inni toon meɗen yenni wo hay maire on, est-ce que meɗen feeti? Menen Lali c'est un frère, si men faalaa mo haalande goɗɗum, men nodday mo, men haalna mo. Mais hannde mo jogii doleke lanɗo, lanɗo koko teddinte, mais feeta ko intellectuel ɓe tun mooɓondirɗo, mais yennata lanɗo. A faami? Ni ko woni ɗo, hiɓe yaltina vidéo ji meɗen fuu si biiniiji ukki e gayɗe. Alaa façon ko alaa ka haaleede. Non, Amin. Encore, mi lanndotoma la même question. O bruit ko waɗɗo fof, sukaaɓe gata araali jooɗon officiel ɓen yo luɓɓe lieu o, ma ɗuma si lanni. Wallahi, hay e gooto. Si goɗɗo wiima ɗum, yo ar ɗo. Parce que sabu amin, si en yewtayno ɗo, hara on tigi no ko ɗum mi faalano, mi précisa ɗo ya haalu sam précisa, mi nodduno ɓe tata ɓen fii, parce que si haala pooɗaama, a fiyo mo kala, are haala, ko si mo kala lefol gootol ñowetaake, fiyo ɓe ya haalu, ya kadi haala, oui, mais ɓe newnaani haa ka woni ɗo, ɓe waawaano arde. Voilà, donc si Hamid, yewtere nde waɗde wona no holliri non, personnellement no gasa o yiɗaali sukaaɓe tata ɓen. Ko wo, ko neli, neli. Parce que y a eu même un groupe jeune ɓe ini ko ɓe médiateur. Donc, ɗum ko wona jeune ɓe immino ton, ɗum ko wona Adama en, Grand Bora en ɗo, ɓe bus, ils sont venus fii e fotte ɗo. Mais personnellement, min, en tant que membre de la structure, wona sukaaɓe tata ɓen, wona Maître Malal e Bila, ɓen ɗon, ɓe ari ɓe wolni lan faale maɓɓe on. Ok. Est-ce que tu comprends? Après, min na min décidata, na Hamid tun décidata. Il faut une réunion. Fii hari hendagol hoggo ngo. Exactement. Ɓe ni ko luɓugol. C'était leur objectif. Min na min tun décidata. Na Hamid tun décidata. Ɓe yiide yewte. Donc, on a débattu. Faut une tawta, luɓata, luinta, yeeyata. Voilà. Donc, je leur ai dit, koto Massalu kadi, jusque même 4 jours avant, ñande o nodda e mon, ah, sago an on famotiray, ɗo fof ko labe, des trucs comme ça. Mais ko menen on ko famotira, ɓe proposani montant par rapport au... Non, min koto Massalu, personnellement, parce que kanko ni finance de, gonga wi wala, moni, ils sont prêts même, ɓe yoɓa goɗɗum, parce que ɓe andi ko goɗɗum, ko mbuuɗi ukka e nder muɗum, quoi. Mais je leur dis que tout le groupe, commencez par moi, Sam, moɗa yewtude on, je suis pas favorable fii luɓugol, ma fii yeeygol, ma fii autre chose. Pourquoi? Parce que démarche on, mais apprécié démarche on. Si on sikki haray ko jawle woni e mum, sago amen goɗɗo goo kadi organise. So yi sonja no Hamidou ni, no Hamidou lirno, son tigi sonja wonɗo ton. Janngo, janngo, si men ni meɗen organise de, goɗɗo ala ara ko ina ɗon, on jonna lan 500 000 par mois. Bien, kañum jonni ɗo ɓe waɗi leggal e point e tuusi e contreplaqué, kamɓe kadi ɓe yehi haa huuɓi. Janngo si ɓe yii goɗɗo no organise, si ɓe wallataa mo, ɓe fallataa mo. Yanngino e mum, kono menen men faalanoo ka ɓe yahi yanngikin, kono ɓay ɓe waɗii, ɓe ƴetti aéroport on, ɓe rondike ko kamɓe jeyi, men taw be men holla ɓe, ɓe jeyaa aéroport on. Est-ce que a faami? Bien. Meɗen habbi, on a assez de projet ko men waɗata ton, hamɓe sakko men, ɓe wi'a men organisata. Jooni non différent waɗi, feƴƴi ɗon Hamid, différent waɗi, c'est que yeddondiraama, ɓe araali yiidude on officiellement ɗo monaaki. Est-ce que ni onon structure ɗo waawi yiltitaade? Ɗo toon ɓe yero ko waawɗon ko. Parce que hewtiri ni jooni quoi. Fii no faamondiri. Parce que o waɗi ɓuri ɗum. O watti caméra, o watti fii faami. Kono na menen ɓay haaju amen. Surtout, une bonne question. Men yewti. Mais si ɓe faala men, ko ɓe ar men yewta. Na jooɗagol ka sera haala goɗɗum. Ok, si ɓe faala ni on faamondir, wallindiron, ɗo waawi wallindirde tranquillement. Non, mais wallindirta ɓe ara men walla ɓe kan. Menen ko men kon gasi. Na wallindirgol. Mais si ɓe faala walliteede, ko ɓe ar ɓe haalanammi. Ma ɓe haalana men tumbondira. Men décida ensemble. Ko ɗum préféré, c'est tout ce qui peut arranger. Aladi, no woluɗa mo ko objectif émission o ari, c'est Bapazan en ko ɓe aru, Hamid ara, yewte pour qu'il y ait une conciliation. Na waɗugol débat ji, na kaari toñi, kaari, na waɗugol yiite, kaari, na waɗugol ma arugol pira dans le studio, non. Non, Aladi andi, quand même, ɓen no humpa, parce que ni ka quartier ji Labe fop, alaa mo ko alaa ka haaleede. Sa ni menen, iɗe waawi yaltude, acca hakke, wano yalten cadre foire seeɗa ni, Labe fof no jonnindiri, meɗen soodi tikeeji ɗin ka stade, match ji Felo Star ɗin, meɗen watti 10 000, men soodi ɗi 5 000, meɗen yeytude 10 000. Ko difamugol tun, jooɗo tun moƴƴi. Oui, mais ça, c'est pas un problème, ça. Ɗum wona ko c'est pas un problème, ça. C'est pas un problème, mais jooɗo tun moƴƴina information fawa e hoore goɗɗo. Min premier jour, match Felo Star on coûti lan 4 millions. Hara ko men okki ɓe. Est-ce que a faami? Wano men moƴƴini tun, Lacoste ji soutien ni, men okkitira supporter on. On a acheté 100 tickets fii supporter on. Men soodi ndiyam, men naɓani ɓe. Lannata oti haalata donji ko watta am, a har wondude e joueur ɓe ɓen ni ɗumaaji. Est-ce que a faami? Meɗen miiji waɗangol Felo Star ɓuri ko, mais ko selon moyen amen on. Felo Star hannde kon ɗo, en fof ɗen duwa tambaade ɓe. Bien. Mais si tawi ko sattinangol yimɓe ɓen, menen kaka foire ko men organise ton, men sattinayno. Kadi Umbi waɗi ɗo telen quatre édition. Ko Mid Prod tout waɗi ɗo okki stand gratuit. Jooni non mi sikka wawɗo waɗde ɗum haray no Labe ɗo kan nini. Bien. Est-ce que a faami? Meɗen miiji waɗugol baaba ɗum ɗum ɗon kadi, parce que ni ni meɗen jogii matériel on au grand complet. Mais menen na sattinangol jeunesse Labe on ma ɗuma. Si meɗen faalaa waɗde ɗum, kaka organisation ji amen men waɗata. Men tamboto, que ça soit Felo Star, que ça soit Kolima ou Espoir, wonɗo jouer Labe o, men tamboto. Merci, Hamid. Jeunesse Tata on kadi yo ɓe organise, ɓe dira. Sago men wona jaloux, sago amen en heɓay ɓuri 10 organisooɓe foire Labe. Si ɓe lanni jooni menen faɗɗi janngo woɓɓe ari wi no faala organise. Ko ɗum foti. Merci. Hara menen ɗo Alayɗi, radio mon on bénéficie. Hôtel ji ɗin alaa Labe mo mi alaa facture mum, alaa mo men utilisaali. Na mi waɗa hôtel ɗuma parti ɗa, ɗa acca. Alaa mo bénéficiaali o foire Labe. Est-ce que tu as faami? Merci Hamid, mais sa yo nangi e men weltanike on haray ko fotunooɓe Tata ɓen kamɓe kadi ɓe arayno ɓe yewta fii yo faamondire wano yewtirɗen non haray ella alaa. Men weltanike on Hamid, haray musiɓɓe hiɓe on faami en ardi haa ɗo fii ko fewti haalen fof. Si Allah lanɗo newni jaɓi e yiitiday yewtere hannde kadi jokkitoɗen yewtere goo. E weltanike Morlay Diallo telere makka masinji en kasayji. Wassalam. Réagissez dans les GG sur Radio Espace Guinée, Espace TV.